Welcome manande mchumuligino mwategerelia ndonsi sore kiguma buna tuyatika ko manyinga umurubuli kurunga etuwani yagetembe mambi ya bono dogo tebinga nko batulega iga no mheshimiwa Emamba the only MCA obeirege kigetamba suburai mheshimiwa honorable Wilfred Monyenye Yoge Kisii Central Ward bono mambia notolega baide abange matilde bagotebanga etubakwigichimbaratero cyo mheshimiwa singencho karukulira se county assembly nero mheshimiwa obeyiringa kintambo kulemereme kitambe na ande nero mheshimiwa obeyiri nabanta sing yani asuburai bwe county assembly asigi kigetambe kubwa bonsepi bono kero muntu gucyo karigire lichimbarato cyaye ngakinda ko nichingambe myake mengi wikabwa ati chimbarato chemamba nero tonere imenyo mbe mambia bono. Good morning, karibu sana mwancho moligerali ayo momenyo Kisii Central igotuka na Kisii Central unyiringa town ya Kisii Yengima neba tuibuiri ororo kuli no omenyete igobono yo kugambira na tonere bono mambia aiga ase studio no entuga stobete studio maete mboye igobono toise kuegaragaliga na batiri bagali otoseli kuruka iga. Good morning, karibu sana mwancho moligerali na boigo mwategerali na mheshimiwa karibu sana mbugo lakini twakwariganiri asenchira yabene karibu sana ime ye studio dituko riarero nani nabo konyara gukoni abanchwa abarigire nabo gabategereri ase ebirebiga litangani kabisa ambi ya mona sereti yagetembe aso kundangiriro cyari tukoli yarero lero ne litukoli ya aramisi na ikira se TV yagetembe oyo gukwana gakuru ko mheshimiwa Wilfred Monyenye Yoge oyo no mheshimiwa Kisii Central Ward litangani kabisa ngukwani abantu bana ba Kisii Central Ward wakire buya lero bonda sereti yage TV yagetembe elinde bamboli ya maswali mbatebine ntaji mbwate elinda abantu bana moyiwe ilina akoli ne bintara akora elinde mumboli ya maswali igongo akirere TV yagetembe ngambi yamono asokondangiriya emambi yabono iga abantu bana bansi ba Kisii Central Ward beke STV yagetembe mundigiringa ki bakongoki na nini kibakombolia maswali igombi yamono se okondagiriga. Asante sana mheshimiwa bimono na ndio gwatebire go by day nachite go itaba nchiriria bangi tano bagantekera baro che posta banti tukanyirete umugambi tutu inga kyabo kwana na hadi mwakoli bya sana kumuleta CTV ne radio ito imambi yabona abantu bawo nabo bagwa nchete na ana bakuyigubiya karo bakoroliri bamanyanga nkikiri obwate kiyasubali na handi nga unonga kyogenda ditengo lyabo mirimo bakoyetenga kyogenda ko nyakora uno montobo bono si karibu sana emambi yabono tugukwanira Kisii Central Ward honorable Wilfred Monyenye Yoge umuntu leisiko gali no ano mugusyo karara hakutamanyiti anda ko momenye busongo tamanyiti ochetera kayunga umugambi utakurunga mheshimiwa Wilfred Monyenye Yoge uyu Wilfred Monyenye Yoge ni ngoyo na ndi really aga history ke about Wilfred Monyenye Yoge wenda bantu bale barabugene ko soli nakuwa na gabatamayitinga nkike nakuwa na ere the longest serving mbiya mono mola liyo saligo oyo ikarastira iga naimwe iga ibuletwe omwaka wa 1000 yamo ne chimikianda na melongi 5 na kianda ase ekenyoruge kuruko ya komu Kyamabundu sub location Nyaura location Kyogoro division Nyalibari church constituency iga chageta masomaye Nyaura primary 1967 matiri to kumiri 1967 ayemo ekero para matemo kuruko aliari ngurunga KCP Kenya Primary Education Certificate. Yes. Corona bona etebia. Ngagenda secondary yane. Kora form 4. Kona kora form 4 ngachaka konti nyama. Yes. Akare ikomwaka elfa ya moneti mikianda na 83 ngachorukowa omo kansala ogekomu 1983. Yeah. Karana chorwa omo kansala inkaba omo kansala obwo paka naende 1988 ku 1983 ndenga chorwa ya kabere karana chorwa 1988 ya kabere naende 1992 ngachorwa elia gatatu 1997 ngachorwa elia kane muno kansala yes 202 ngachorwa ne ticket ya 40 people naende muno kansala ekere yaika 1927 naronga choru kwa omo kansala koru abwe kale ka 1927 nkavo mo kansala ndenga chorwa paka
2013 ngachorwa kaba omo MCA ekero devolution yacha nkaba ninche omweshimiwa Kisii Central Ward igona achorwa mara 8 wakire kura no momenyo 8 times Matilda kerona kuwa na kwa bwana ego sorry the longest serving nere na bete mudipigmea ende ngaja kama 1992 nkaba emea yomuchito bosongo this was the mayor honorable Wilfred Monyenye Yoge liutwa nkurukwa this was the mayor nkaba emea asemiaka ende 5 akoretio mheshimiwa tiganga ni tume to nero murani mwana moke aiwa mangana ai ali kurunga is worship this was the mayor yani tali excellence bono nere the lord is worship the mayor Wilfred Monyenye Yoge Kisii municipality corona kura yes naende ngachoro naende yakabere ngaba naende ngagendera igo 2013 na choro tukoba omu MCA Kisii Central ili ya watere tuchi ward yakoro kunyanjwa nyaura amo nagekomu amo na Kisii Central gas tolono ya ngiri Kisii Central ward ngachorwa asi ward yechinye naende koba omu MCA obo in 2013 ekero devolution yacha ekatogenda tasini ninkwira nande sumurali Matilda tarakona naye intongire kiango sirika higa reason insiri kie ere behind emyake yonsi piange mara kianda okokorera abantu bakisi Central miremo baliko tebanga honorable Wilfred otoro siri nande banchitiri uko bakonyokoira niekero kieke nsiri kire gatiago omurali onsaligo yes siasa gebwate bintu bibere yes oise kobo muntu kungainereria abantu bakomanya oise kobo okwane kene abantu bakomanya inchi mwikara stenerega mangana bongainereri tindageti mbuya no muntu straight mbuya ngotebye gento gya kene ongange iga abantu bane bakisi Central no bugambi bwane babuitabeti ese gento babuitabera neki kubatebye kene na ndenje muchapakazi yes yeah emuna bono iga ekero nabeto mu kansala elio 1983 inabagulete kipika bube chiko bakonya sekenyoro uri amarwere uri amakweli na mangana abana goira school nabo ekero nari ngonyora kibesa nabo ngobaira amana chokora gana arabaro narabakora bakababa ya lakini bono ba gusibia na kosoka babucha noni kindakana kigo cyabuone cyaragera aliya hoteli cyane simbwate kiniko pagwa nani yorire chinda nabaho cyatukaranze na yotoraze ubunabwo obwanjani bwo burayi karore n'abantu okuragira nabarabu Matilda mheshimiwa ekiro to kwanda Kisii Central Ward ekiro rime yo muchi busungo andakenga yikirete umeta abantu bangengo kibale batwara confusion mbare batari kumanyanga no enyali bari chache iganka yerete ase ward yao ekunete kayibuge tutu chakirete yo muchi busungo mbiya mono muralia so komboli swali elio Kisii Central Ward ne woti ya kirete matege gatora jambiri asumusigiti omane ko gende igo oike mubamba otire ogende pa kumuturumesi ogende kyogoro otirimboke ogende mate otamba astokuru kairianyi otirimboke oika astokuru kamasongo otirimboke oike astokuru kaiguralia nyanchwalia mangira naendo ogende paka nyansanjanse asetokobekana numubasi etokobekana ne wodi yakorukwa basi chache wodi yakorukwa Kyogoro ward wodi yakorukwa Baracho ward wodi yakorukwa Kitutu Central ward ne wodi yakorukwa Bogiakumu igo chi wodi echonsi ipi igo tobekaine na chirochio naenda se wodi yane igo mbwati sublocation isano nemo igo mbwate chilocation isato kogo jamone ase county commission amenyete ne county commander kogo chabantu bonsi abo amenyete Kisii Central Ward CPD gere ekurukwa eyo mheshimiwa Wilfred Monyenye Yoge Kisii Central Ward imamba amenyete mheshimiwa andake nabweko ba okay nabwo yake kubekyagera naye andake ubwate etown go se chinsemo chiri amagacho ali manene yetown go se buna bono chi office cyo mu governor nabo go chi office chinde chinyinge nigo chiri asinsemo go se chiri ase ward yao na nsiri kiora tebe buna ekero etown go so mucho mono no gendrete ko gendera kwanyoranga na yoromo MCA nkiora tebi omuntu nga na kiora asire etown ko gendera nabo igononye administration enyare koba endunge onye namangana governance enyare koba maronge mbiya mono muralia sokomboli swali elio
omanyete town ende yonse igebwate bisa kubyonse bibya Kenya. Yes. Na kioro kirete abaindimbara abaikoyombara abaulimbara abagerembara kere kabira ere town ye town ye totebwati ubagusi town ye ito egekogera kogenderera esauli toete omo Kenya nde bwensi ohuru akole biasara elindanyole kibesa kitigalega iga nona magacha gabana mnaluralia uyo minto gabana Paul Simbarati none namanyete abisielia igere ase wodi ya Munyenye none mu county commissioner ruralia igamanyete abisielie igere ase wodi ya Munyenye namagacha uru jamanene muna yohuru ase tolega aya namagacho yo mwana ito omunyalibali isegale nkuru kwa Joseph Mugaka na reba na bwa shirisi be kwerende be town ye yabo mugako kuro kwa Kenya mugako kuro kunyaliki mugako kuro kwa Lesi omugako penda nere turucho manyene Sonic nero tigalete urigaiga asaba gaka bali abakuru mugako ringe kuro kwa oigara barali baringe banyene Kisi Hotel igege ntura tebe ya umagembe baralire yabanyeni baralire igento gyo katura tebe omuchyoyo igo cyagete munaga town yagake kali nkuru kwa Upper Council kere agaru gitu Upper Council kagachi town council kakamana gucha ekarukwe municipality bono igase tole yarukirwe county na ndibona CBD yere Kisi Central Ward igo ntuwali gete chini festas chonsi ibi chiche asomu chyoyo elinde kirole chiagache elinda abantu beito banyole huduma Tuirane bono tugukwanira Honorable Wilfred Munyenye Yoge buna omo MCA anda serikali chia devolution mangana igaya serikali chigen kabono chiachire kurumaiga gwakolirega suno mu council mbiyamono bunu kwabiro mo MCA oko urase wodi ya Kisi Central andake chinga kichobora ibwago nkikeli uratebe kyabere difference kurwa maigana bono kerokura wodi ya Kisi Central development asensa ya magendero nkikeli bitambo kero kibiri gwakire asamagendero katukurali litogo chakira chinsamo kiruma bono tuli chipara mbiyamono muralia onsariga sokomboria eliswali elio yes kerona lengo mo kansala yuto engonyo kibesi latif yes kibesi chiwa karaji engonyo latif tuacha tuakora emiradi mekemeke lakini ekero 2013 yaika devolution egachaka na endelilia ya lenge mugabano mutangani ga engonyo kwa James Malibongwai yes bone ga tuwato yo minto Paulo Simba arati ebintu mbya chincheti yoto engonyo kibese chinke unabono iga Kisi tuacha kirete chiali ngoro kwa 10 billion bono iga student ini is almost 15 billion at least ebintu bya chinchiri yebona ono munenga kiye iga yabono yo minto ngwane yo minto Simba mono yo minto Simba tiganye kwanire mono asega stwakolire amangane kiparo yo minto nsaligo na arosi kipara 13 kipare kina bonko bote bya marieta epare ya moge kwa camera park omuturumese ngari tu mushimwa kirukwa na iga abamenyi ba Kisi Central baliandake mu bwata mabolinga umweshimiwa inkiboneki akolire buna etegerera na ndiga akoliga kunya gwatura ajibika nsirika no koliko kubwa libuswali guchiriko muboli yakora no mugambi itono aligana andi nero kwerera biri akolire togendamo nchakire pali na gotebiri camera park omuturumese epali rero weteka njana weteka sama tukamatambi ige pali yabantu bagogete ingiye pali kurugwa umusocho nyaura epali ige weteka umusocho minyinkwa epali ige weteka gogocha Roma Academy ogende bumunya gitari nyanyuki ogende liyo nyonte ogende nyataru igoro epali ige weteka oche galilaya Jackson ya nyaura epali ige weteka oche nsa ige stadium Kenonka Herrera ogende paka igoro ase okamanda amona cyo kinyamwaka epali ige weteka chibu nyamwaka ogende paka umusasa epali ige weteka omane go cha stokuruka liyo nyamba oche bweyonde umwana ume ogende nyataru epali ige weteka oche Riverside ogende otamba epali ige weteka oche liyo soro ogende mpaka igoro kyogoro epali ige weteka nande kogocha ase pali nde eremecha tuare mabono epali kurukwa town maiga CBD noroche kurusaiga asokoroka gaige supermarket ye kurukwa Quickmart oso Kenya gitari epali noroche nakoleteki nero siri oche bua yondi oche magega gaiga astogo chagaiga kurukwa Safaricom epali nero siri inonyeme chandere meke abantu tokobeka kigari kinene chiaita maige town noroche kabros nebekire
oche pale korugaiga umoja nyanjwa ring nalituwa njagete ne omintongwa pale ingwetekere oche korwa iga stokuruka equator points ogende nyanchwa primary ogende ria maube pale iyo egweteka omana gocha tote abe para tararo sigubuya korwa ebate ogende chislokov oche chief nyaboke office pale iyo contractor ya etwe lakini njabeta waded nkorosi were igasi para na rosiri bono iga chiri chipara 13 gocha ne chiche town oroche muna tu arosiri asobura iwoyo minto Paul Simbarati iko chipara tu arosiri ekitigarete kwaro chigo no tuarete machine chipara ngwigurandi 12 ase woti yane amalieta naro igaba menyi bakisi Central Ward nganye morore kuchakero mutinyo yogocha inkitogo kora ebikone bye chipara bona mwana inko yarari elieta na maklia ebikone congratulations mambaga singi yogokora ni chipara matili mbia mono sana mheshimiwa wakwanire chipale chiga chinyinge nchiroro chire Giraffe Road na nchiroro chibekire Kabros buna wachi atoire nechinde nchire chibekire elami otatiga twarore buna omochi obosongo ase wodi yao aigati ye chipara chiri chibekire Kabros chinyinge chabo konyoranga chinse mogete nchibwato mujano Kabros chiri chiwateka konyoranga epara ya salikire ama chaterema kose konyoranga ya chakire kwa kose drainage teriengia andake nkiora kwanire asense meyo kiro kuligire konyoranga epara nere Kabros nchibekire lakini nchiri chiarubu wangu mbema no moralia sukomboli swali elio ochakire emaga igapaka mate chwakar epale yimuyere oche kurwa umoja osoke saiga Falcon epale yo abantu bisiwe chimbalema ondo chisaligete oche ga wasna hotel kwikimate osoke nyagitari epale yimuyere oche kurwa round about paka mate nefas epale yimbuyere oche maiga kurwa nyagitari oche paka moina stokuruka ekot epale yimbuyere kiselo korse epara ebwate mechando nepale yegutira gaiga hakakan ikirugura ya roundabouts nepale ebwate mechando nepale gaiga moino gaiga ase gaiga gatigati gotiro chikosoka KCP epale iyo nebwate mechando oche akire police oche paka mate ase pale ye bypass pale yimbuyere oche akire para bona akire gochiyabo baracho ward oche akire para ya storm ogende paka uchikosoka chogo pale inembere pale inembere kale ere omane gocha gatima igase tu arosia chiwalkways at least imbiya chire igo kipara chino maite njiro chikorosi na kura kipara chino njiro chikorosi na count kipara chino njiro chikorosi kwa na kena hiyo no maite ya serikali kura na serikali lakini kipara chikorosi ni county government anda asobra igoyo minto governor Paul Simbarati nje inkaranste gaiga no mheshimiwa Wilfred this is Central Ward at least kipara tu atemiri town imaiga echinato ibiri sato chigende tekorosikwa na andake mwantwalire omochando enobuna buno omonto gukora gusogotenera chipari chigekira chikwaga cyo kuligereria kwanyoranga usino mo contractor ogosire kwanyora buna Kabros ichi nabo chiko begura kini after some days kwanyoranga chiachakire gutaguka kwanyoranga drainage ero siribobe mwatwalire omochando ase abantu bali bakokora emireme yigi kyagira chibesa ngubwato kuchire ekerepe area gachire kwanyoranga chibesa nchibwato kiri chisaine kwanyoranga nonyena makarabati nchira kwanyora gutaguka takendios umanyete omuralia inche muno mheshimiwa Wilfred Monyenyi ikaranste gaiga egasi ya no oversight egasi abantu ogwene to kolega asi iyo naba engineer be department ya roads elinde baligere chipali kinga kikorosiwa inche ndaba mu engineer tingo chikunyara kubolia omu engineer na kikorolekana inche umanyete no koligere egasi njarosiwa ane monta the quantity eliya korosie egasi no what PQ abura nyole PQ na karosire kabili golingana n'ikibesa muna cyayi Alright, asante. Awanchu muligelinga andake mono kutonyora sembio asigiteseni kiao ki radio 102.7 na yuligiritia se television ya Gatembe television kukunyulia Honorable Wilfred Monyenye Yogi Emamba muimsiye bwe ward ya Kisii Central Nairobi imenyo mbato kusangamo tukuliga mangana iga Kisii Central Ward na Kisii Municipality tulaligelinga inkintu kike iga andake kia kolekanire insubura ibuaye emambia bunagendere kwerera bitambo kirubiria kolire asumwana inchi ulio mocholete na bia kunya gotwerera
gaiga imambi yabono kubwatili buli gusokomenta nguchutulikugira chinamba chito baadaye lakini abakunyulika uchumbe 0741583878 bekasege tono ge ujumbe gali ili swali lya guse ko buli kwa gusokomenta ya masemu 0726447367 bado nabobwa nchire go kwenda semitandao ntugusikira nabugutulikira semitandao ya itomatilla ugotonyora alia chinsemo cha Facebook ase page ya Getembe TV so a comment section nyara gusanga naintwe nabo igo chinsemo chiri cha YouTube naro nabo gotonyora na ekiro kwanyori link yo ya Getembe FM gari Facebook onye koligeti gusanga na bande nabo igo eri ya YouTube nabo konyara gusanga ase page yao eri ndeti nyara gusanga ega na kuligereria amagendero ime ye wode ya Kisii Central nabo igo oboraya ndake ime ye county ya Kisii no mheshimiwa Wilfred Munyenye. Asante sana mheshimiwa, asante sokuiranilia mangana maya igorechi para ngolenging balibago cholete bayigule ekero tukuirana atuligeli asinsemo ya amachi manyete Kisii Central Ordinary Ward bwata bantu bechingencho au bantaba nene bibirengo au abakuri mirimo abanafunzi chiskuru ebinte binge biregaiga buno amachi negento kingencho sana nkikili Israeli oburaibu agubuga kolire atua asoka ne kingo menyu Kisii Central onyola machi yakunywa na anda machi tabwati problem asumu chigusungu mbiyamano umurali onsaliga sokomboli aliswali ya machi ikonda etomboli department Jones wabuli ejipara wakire ya machi inche muno mushimiwa Kisii Central Ward amachi nkorosiga kurukwa chinsoko amangana ya kurukwa spring water protection muna bono igase ward ya narosire bitacho 19 chakirige tacho kiamo bamba ekintu marege kongoki abwate vigas yetakolire chibararto 15 ebigita bya chiri 19 chakirige tacho kiamo bamba igasa abana ba Kisii National Polytechnic bakunywa mache kerosiri ngiche ngumbu ga nyanjwa naps kerosiri ngende Nyansancha primary na kerosiri ngende Masongo primary na kerosiri omane bucha asakuru kugaiga gekom primary itajongira no muno inkero chali yekorukwa Nyamasangale na hadi kile kiki yako nyomba no mungu mitako nyomba yekorukwa Nyamasangale ngende Nyanginda 1 Nyanginda 2 ya Rosigu ngende Maate Nyakoli ya Rosigu ngende Nyansanja primary ya Rosigu ingiche liyo nami ya Rosigu nyaura primary mbono kende tekorosiwa ingiche liyo nyonte abantu bamenyingu bakunywa machi paka yanda guje town ya na kerosiri ingiche liya Matias na kerosiri ngicheria Nyangagu na kerosiri mane go Nyataro primary na kerosiri ngende liyo Bino na kerosiri omane go jasakuru kwa iga gatia stokoroka lya Rugito aliya sepali na rosi ya kwerende conductor no site nkorosi kukere omane go asakuru kuliyo bebo sobo deputy governor egetachikia contractor no nkorosi kukere ogende nyabonyinse egetachikia nkorosi nkonyukira maji naende bono igase budget yane ya 2026 2027 gombe getebitacho 10 omurali yo minto nsarigo amangana na rosirie epo hall Otamba primary sena abantu bali bamenyete surrounding community na rosiri Otamba pohol bono iga negendereire ekisoleko beku nekitangi kya bekirworo iga samangana maja ya ndale piped aliga teneneire na Wasco yekorokwa Kisii Water and Sanitation Company Italia story na macho wakana chusi ntu aronche etangi Nyataro primary ego supply chi cubic liter it almost 15,000 na with your road working the minister ya water amone MD ya Kiwasco igo amachi ndo cha pipe na etete aruna yu wakana lakini ya protection ninje korosia uno MCA o Kisii Central Ward igo na rosi libitacho komina kianda na ndiko mimbire on process igobodi igana tukukwana na mheshimiwa Wilfred Yoge umuntu gakaligo senya taru umuntu galosiria Matias Rugurali guso umuntu galosirio bebo muino abintu bigwakwana amachali abantu bakunywa aranda Nandiri ya kunganiro yinsali yamasomo eyi nemeremo yago watebirenga 19 byelire na handi nubwete budget ya 10 Miona sana mheshimiwa tukonera machi na mangana ya ECDE abalimu naboigo no nyine virasi vya ECDE ase ward ya Kisii Central ward ire ange no erime omochibo songo ward ire town na ki aro virasi bikororkana abalimu baroro baisene ba ECDE
litangani kabisa mbiya muno mulalia sokomboli amangana aine education yes kiseme twekire litangani kabisa nkora akiri mugabana to Paul Simbarati esebinto muna mangana education amangana ICT naro abugatase ebirengere biyaye nanjye muna monyenya se ebirengere biyane obo mayena se wodi anaga kire birasi komi bia ECD litangani kabisa nkora akiri mugabana mbiyamu amangana education tuanyolire kivesi kifasari emyakene munabuwa nabono iga is 18 million abana banyolire bale abana 3876 amangana efasari nchakire wetera ekero yo minto gabana Simbarati yacholetwe namna soeto bugandiga iga chagete gotanga abana wikabanyole kibesa tugachaka na 3 million kartwa chaka na 3 million tugacha 5 million na ndo tukachaka 5 million bone gache kitogo cha kuishi wiki egocha iko kire kia 6 million iko kiro mwana kuikanya ole 5000 ngama ngane fasari ngama ngane education ndo chetu akalire abana ba benefit ase wodi yane yo bale 3876 ingi chama ngana ECD classrooms ge com primary na aga kire ECD classroom kisi primary maega asimole na aga kire class ya ECD ECD mata oko genda nyanjo na agachire nyansanja bono iga mbibere kagache kamige tangani na ndekende contractor noire kobo cha masongo na agachire ECD classroom kobo cha otamba na agachire class ya ECD kobo cha ntundero abana balenge ko someri gobweri ogende ntundere lire para igo na ninda etenje mbaiti mwenze pi ninde bingo kwana mubi yake mubyoro kya CTV yayi ntundero ekirasi iko kiro ekiyamono sana boko genda masongo ekireki ya sana wona se birasi ko kujanyaura ko goja kyamabundo kirase skuru cyane ebirasi bono iga egiyo kikwera amate nyansanja yo birasi ikomi na kemo isira asobrai goyo mito Paulo Simbarati amona nkimanyi karansi gaiga igota ligentongo kwana kindoto abantu bagabu ko bakera bari gisini baburinga ibintu imbiro yona agakire ebirasi 11 igama ngana balimu bayisaini mushimi watoto kubare 200 ntimayiti omusike mushimiwa emamba ekerotora sense mujibirasi unogenda te record ibintu bigagwa kolire mona inchi Kisi Central abantu bande kurubono chi wodi chine nkuigutura bande bagotebanga ki chibasari chikoena nuanchirgo ikera abantu bali chirengete ngandake yacha ali bayali ikiro mwana ntakana yagenda so muntu libya yacha ndake tego ikiteko abantu bande baho ni chipasari usibali batini ntimba ko ena nabo ikiranu ase wodi yago enseme igaje education usisemi miro buli kubegete ko ena kinga no chibasari chikare chikoena nu nkwena nchire transparent asubwasyo kuno bwene bantu bakwemurunga umurali yonsaligo karasi gaiga kifasari form iga koleta alia office yaye amona aba office akurwa se county government na kirwa so obwasyo abantu bakuruko ki sublocation na ate abamasongo form jaineji utamba form jaineji nyaura form jaineji Kisi town form jaineji kyamabundu form jaineji nyansanje stroke nyanjwa form jaineji kifomu kyarwe wa ase utaratibu nobwasyo nje nantini ko interview inje olete committee ya education mangane fasari ekoligereri inje no ko oversight ndolenga kifomu kyarurwa sobya na ndi kibya sekaro kigocha abana banyolire bayo at least negina otebiri abana banyolire ze wodi yane iko bale 3876 3876 banyori chipasari se wodi yawo Yes. Oh my goodness. Yes, mbona sana tutarasa mna masongo secondary. Gwe sanchorwa banyoli 1.4 million. Yeah. That is an example na koi. Yeah. Mbona sana mheshimiwa tutarasa kurasa mungana yechisemi ekero gosoka muna bono guchi capital roundabout rogoraiga aba nambara bakesana bechi skuru ngwate bangano bwato bwa matego se kwa beri kutwara obwa matobia na bana baigo konyoranga bamenyeti taone asama tukamange andake koru magega kwara twale merobeliende yokweneke na bana baiga banyorire chisemi nande watanga babeire abange mono andake nkerengereriki mubwate buna nonye ne county government eri ogokonya abana baiga bali bigolie bike bagendete koberi taone batariho chiskuru nkorengera lyo murali ya mona sokombo liswali elyo ya lenge 2023 yes ngachaka okore patrol ye town
koligi abana babonsi ipi imanye kinsobo nando umaene ekerona jagete exercise ikyo twajagete n'abantu baminto ba community policy at least ntwanyolete kira abana kinsobo nabana bato beso kanga mbabwati bayibuli babo abande iko bari ikire kigazi abandi baraba alimu abandi bakora power abandi bakora county abandi baraba gambi munanje bonyinyi karanzeta bono ntuma yedinsa itani kyo so era sabana bacha kominyi town bata makuruso ngenteke ngakora kabisa ngakora naende pakanga abantu bagantogia naende ase nyamwegwete ngaki bwana yatakoletwe abachi tukunye rutamagena no twalenga nabarikia bangana ntu arochi kamonyoka sana at least gwetera sobura iboyo minto gabana abana abantu amayitiko bakora ko getawo ya egintu gyoka naende bono gyato iro obwoba lero lichikeli naliri atolete ile shida uno boku no mwana bomo human rights yakoleki ya soiroro egintu gyoka torakore human rights amone serikali yaito ye county amone serikali yanene tuiso kubwatira n'igindeke arono umayine mukubori abana aba babire mwatani 600 street children abandi banyomanire abandi ba yalira abana even me I'm wondering we don't have a town yengoja kabere close because this wali mwambolia we katolibe kemetwe serikali yanene na serikali ye count and torolinga ki tokorosyo mukyoyo abana bakusembake again. All right. Sante mushimi wanganete kero tukunya kuligelia gatara mnyoka sinini tuswa sigen tugikuru tena sana nande iginagote ino nchi gorokanali kunya kuitaga igase town yabangira basani bane bahagote banga amangana yubu nchirili nigo ono ubigitoko bakomono sana botuli ni gamangana ichichiro amatuku makeiga ntu aruchi no ene chiro ya maligitiga busungu ikujali muchando gotokea tukarugeso kino yo mubabarayi gukona bantu bago bono mirobiri kubwa tasi chichiro nandi nkigwa ko lesa serikali insuburayi bwago akwere kingo munchulire busongo tali munchulire omenyere tasi bisonsoro kolera kirali tuku andake na amenyete byago ko munchulire bwayi kuroyo mobo munchulire busongo asa good example numurayi nado munchulire litawene kabisa bya mono morali onsaliga sokomboli swali yali yes etawni yaito emaligiti yaito njayete galia mwaroche kiabe tororo litawene kabisa onkora ira nili mugabano ito bya mono sana aso kwerwa agacha bwangu mapema akarwa mabati yonse pine misumari asali munoroche twarosi atali munali yarenge nanche monyenye ngalimo kankagenda ase omugondone ngatememete yonse pia liroche galia yerueto mugondone ngaleta tukagajira abantu baito lero babwata sibakwigama bigaso bonjorelia emaligiti elia nebwato musoso moke lakini ngirane magega ekero nyumba cyari kwagachororo nalingo omomea ndo mukansala at least ninge natangete obuli mugulia abantu mbagacha muno yo mintogudika akambwata akambike chera kera mbike chera gakora matuka 3 gairukoti nkamugwa kwa sababu ni muri bwange earmark ase a market ya Kisii municipal market igase omurali ito abanjuli bali galia ndoche neromba mbale buyake bagenderete gwikengerere mbura no mugaso lakini bono weterase obugambi bwenze ya Kenya amuno obugambi bwe account n'uruke matari nyambera president yaito njacho ekabeka lige na lyoboroso korosie market yororo tinda amanya market kabiro kia korosi kwa gose ne kiyoke ichire town na mitumba nerera agendo gose inkikira abororo lakini meanwhile abantu banase bali unde bwensi bwekerete ekenye taba isa gukuna muntu nde bwensi onye tararuki wasako genda muna gukunuga na ikiroro kwa sababu ndodagete na barabugo banyole ndagere yakira lituko uruki muno bugima bwa kongire we school fees ubugima bwa komenya ubugima bwa marweire ubugima bwa kironi igihe karuna ro umuntu akunirwe amone account nanche unko ninche bakuna kwa sababu nanche no yo mobo uchiwakari that's why na ruetororo ngabo mugambi bono ukobanogera undeta bisa ko bakuna nande onkuboli omugabano ito abantu baito bana komunyoki we town wetera se municipality otutaite munatwe karanzane manager amone timu yaye otutaite torora abantu baito bakore biasara nobolemu munekero kura yarenge gwetie para korwalie court gocha mate muino gaiga aigange kerisia nyagitari ego nabate na muweta naende mugokora abantu baito baira nororo esipokuwa mbale ne sakishe ninka tinda manyeke bete lakini ningende tukubarwanira muno yo mobo oba ulia bagochora umutetesi yabo all right
Mbuya muno sana asi amangana yaiga yobonchorire andake inchiraki okocha kwaveko koboko buno bono ntubwata bangina aba maligitigari nande bagosigete sana andake nakiyochi kwaveko koboko asi obonchorire bwabo onde bwensi yogokora obonchorire meyo moche busongo na sense moyende nokonera mangana yechingoko narora nubwate umurubire wechingoko ogosira ebiyombe wetani 50 neki oranyara gukonera agusira kwane tigambate byumugaria town ye itabanya biashara nabangi na inche no nyamundo chigo konyora kwane nogoke to mai so kanga ni kibesa to koliro bura orale base byomo karasta monyenye no wani yes yene tigabatra denga ki okubakonya ngolinga ondeta abisa kubakuna na ondeta abisa kubamanyokia igo ni inche risori yabo ekiyoka kujingisa ine bakuna kungakira kingo binga monyenye ngoto konyale ngoto ngomana ngaruli no ino kubeka riso zaliaye okubeka obukato yaye okubeka kendiki yaye no nyene mboka niyo koraki no namaragwa niyo gendaka dana ko monyokiwa lakini waso yumu ko nenga bakonyande uruje ko bakonye media almost 600,000 bagaje ibanda biri okutali waso mu ko nega nane ngaruzie rwa 50 nkaba oyo nonde nyonyore tezini 500 igomba agulite no nyino obukato no nyemia 200 omuntu anakoni ili bagire tunabaete rwa 50 ne materials bya bari mu ruche gari no konya kwa ne kuikamanya amna tura samangane ki market na agakire market ene sana ekuru kumasongo market ya elire wangu igantogenda kwenye launch ne gabana igo igasinto genderete na no mucho ingo nyobe kandi gitaya erinde nororo lekana igo kara hari mupaka bwaba macho bwaba basi amo nabanchari amo nabanyari bari banye kwana ko gende ngire iyo masonga hari mati ene sana yagakira eri onani yagacha almost yago ngo kunyigura tole. Alright. Mbia mwana sana. So, awa mangana yechingoko, murobeli uri bwe chingoko? Tucha mangana agriculture. Yes. Amangana agriculture chingoko bono iga, wetira se budget yane ya 17 million. Ase ward yane ya Kisii Central Ward. Yona weko 3 million. Igo chingoko nimbwate 6,000. Ebi yombe wombwate 51. Yokire kiyombe ngo benefit kere, as chingo kechu. Amana youths bake, banyore, elinde na barabwo, bagende kuna kokituga banyora magena gusa banyora ibicucu nabona koni wani mbwate chingoko 6,000 yeah. Alright, umwanchu muligiri katukuja usangamo mheshimiwa, shukrani sana. Lakini umenyete asobora yobuiga emiremeiga abarayi mucholero unabona ayumu MC ocholero muske nabamino andake ibintu byokokora ukubikora ngwetera subu amatebuga guno mu governor guse na singincho ayo monyene ubwatumu kibugo kora biga bigusa bange no barabulinga ibintu biga na habiri kirense na record sana ibintu bingi sana kibarange 15 amachi ibisima 10 kyanda ECD classes 10 abana 3876 banyori kibasari echiro masungu kwa erekale ebyombe 10 chingoko ibitali kasire gosori ikasije nki ubwa matebwa ne count andake account boss umugavana ngakibule omanyete murali onsali watigire sector ya health no watu ali guchi ngocha turo obu amatebwa no mugavana jitimbo atishida nera igonko genda ali naikaranza no mu MC of Kisii Central Ward yes ekero togo some e budget ya kero mwaka kibe senko beka se e budget ya Kisii Central Ward igonko nyebeka kere sector kubeka kibe sikira sector onye na agriculture nabeka kinga naiga onye na education nabeka kinga naiga onye roads nabeka kinga naiga onye trade nabeka kinga naiga onye na hapa nabeka kinga naiga onye ngota nabeka kinga naiga ekero na kibekire nabwatia ukia various ministries departments nabategono kibesa cyane nabegete integiteke kolkanike kolkane nagenda baro CBQ kero baro siri erinde bati bada tenders ne county gutangaza alinchi narra umuntu obera awarded na mwirire site amona department bamwork this site njege ndoyoka no ku hand over to the community igega asiyane no kurigeria e budget ya Kisii Central Ward igo abando nyambakari kurigeria budget yabo igoro yabo kibesi ngo ndase budget ebinde binakwana na bido seti ulingana ni e budget elitoire na serikali ye enene amone serikali ye government
yaito ya Kisii eye kuragwa noyo minto Paul Simbarati ikunde ta chapte benga gusanda ko musiki munyenya zinju andake ubwa matebwa ibukarubuye n'umugabana kiyakora ko sibinte binge manye to mugabana araruche bintu bikorosi wasi ward nere gakoboka yani chiponga point yako nyora nje na nyora igige ntukyo kanda tebe umugabana ito munanje ward yani ogo maene tinko mo tebanga tinda akora magendo go sontangire nonko muhagira mbiya mano bese kiana ndoje Jones ko era chigochi onye tali bali ya me ya tigarete at least mune biraki tabiyajete ndoche me bango yana ko ere yoche kengiri ko kipa tutaje ko mwanjo batageli bagali yakwa na into turaligeli sector yobo chenu ni maetenere sector kore yago sana na nero utabaga tugumira na iskola nabongo tebanga unsari kunganti abantu bagwene bona sector bochenu unomo una honorable Wilfred Munyenye nkigwa kolire yeso chorwa na ade nkubwa tasa abantu bawo unsari ya karuna cha 2013 yes igona cha ko be chairman ya health Kisii County nkabe miyake 5 all development yoroje maatari ya KTRH nonye level 6 erfaru ninche na nyeretete incho omutangani ko ire per parliament 2014 nga tutake twabu create nyakitari yeto level 6 ingato muisiko noyo minto gabana ongwai nkagenda asakuru Botswana kagenda India batala chi nyakitari ko Apollo Mentanta ni chinde bombe kyangu na kyangu ngatara nkaleta egenti kuliro chino ne mochalieri ninche na nyeretete karuna nyere no chi ambulance chi ninche na golite chorochi iga ega sina kolite kana lenge chairman ya health na kolite ga sien kong na igolite chi facility chiane korukunyaura dispenser Otamba dispenser na Nyansanja dispenser iko na bwete Masongo dispenser yoka ngakini Masongo ekaba level 3 ono to bwate clinic officer in charge na rule Masongo iga seki facility chiana kia health Masongo na nya upgraded ekaba level 3 iko bono iga munango kwa na iga na aga achire maternity egendere kwa gacho equipment chonsi picha maternity nagura bono ndori tukanyoroba kong amangana maternity area yo ya Masongo Otamba Nyansanja igo Masongo nganyurira equipments ya 1.2 million bono ge contract nyumba na rosti ya 2 million ya eri a contractor no eri ego kora finishing amangana kubeka tiles amangana kubeka machi chicho piping ne kitaya elinde abangi baito bagendere bakonyekera angari Masongo kogo cyo tamba nkanyerosi munabona nanye gitete amali yo naro kanye gita round ngabeke geita kemo kogo Nyanza alia etabu ate maternity na nyaga akire na akolire omwako yo nabekire equipments na konyekora na Nyanza nyore full maternity kogo cha nyaura ogendo bono iga umurangu goro yomo na nanye gitire na nyaga kirangi na nyakola renovation igo nyaura igere burunge kabisa asaburi bakurwari none chicho gwaga cyane nyaura Masongo nege ngwaga cyane igo egasi ya health ogenda bone kanye gitari cyane gura 10 ndira suburayi oyo minto Paul Simbarati tegabana yane denchi nkaranseta mukibese ningo bege budget tawo de gura chira ga lakini bono iga ogende na nje mbatari mwake kibika mu moro ky'abantu ebintu manyenya kolire amangana health ase ewodi yayi nekero nalinge chairman inalinge kurangeri upaka chisabu county nagenda nachikorora michanda kurikote leroro all right mbiyamona sana utatika nimbwateri iboli ase tutaraska kurwa sensemo ya health andaki no bwate kendora kwanire igoro enchira enyagitari eri ya Kisii Teaching and Referral egende to ukoli mbiyamona mulalia soko mbodi swali maite njabe barastato we don't know to etia appeal enyara kwa barastato enyagitari eri yewate sio egatwara na portal management ye separate yera tell answerable to the county government me as an oversight no kogenda na ligereria ekana ligendo kirekebe na letter to the assembly na buri question elinde a chairman ya health ya tuanza ose ya tebe a committee ngejikorora emechandiro igo enyagitari iterifaro inche muna karansta
mechando yororo tinko nyamanyamono gora mbulki dispensary chiano. Oh yes. Because ni ndenjo leta committee echiria chi koligeria chi dispensary chiane ne health center ko Masungu inye. Lakini yebono igere beyond me. Mbia mana. All right. Na ase timbanyanga utsarigongo bwate kende tutaracha asamangana yokubwatera negati ya barai. Yes. Omweshimiwa nigo Busungu nere municipality ayenomo MCA waroro ntubwate municipality yobwate abateneneri bae na asinse moyende nore inse ya omubunge andake omubunge Zaire Janda nore inse yo mo governor na buigo naki mukonyara kubwaterana egati ya municipality serikali county ro moramo na buigo no mubunge onyari bari charge erinde mwanyara gukora emirimo erinde nonyekisi central yarorokana kere egenderete gusuka musyo mbiya mono moralia sokumbuye egende ko municipality. Yes. Municipality ntwani expand. Kare ya renge 29 square kilometer area. Ono ya ikire 90 square kilometer area. Igebwate chiwote kwa Ogyakumu, Ubaracho, part of Kyogoro, part of Nyatieko, part of Nyakoe. Ekero ya ikire ya bere 30 area. Igobono we are almost 5 MCS dole in the municipality. Yes. Minje Monyenye, Minto Ibrahim, Minto Walter, Oyo Minto Amos, Oyo Minto na niyo kurukwa Matundra, Oyo Minto Diok. Yes. The municipality have its own board where Jamil is a chairperson and the 6 of them, they are members. And the municipality have a manager and his team. Now the way they are working, in the committee of your town planning and urban and disco planning. I am the member. My brother Ibrahim is the chair. When we come to the municipality, when we have seen something carry wrong, we call a meeting and we sit. Tuikaransa, tuaburania, tuarangelia the Minister for Lands and Urban and his chief officer. Yes. What is going on? And the manager as the secretary of the board. Mheshimiwa anabonga de tu kwa nange nege kwa nereke iga angene microphone eligerilia wisoke biyama ngana yu kwa na yengenchu na ndara ya manufaa sana sumo tegerili gono mambia. This wali mwambo li municipality. Yes. Ne buate a board yaye. Ye kura no Minto Chamir. Yes. Yo nere chairman ye board ye municipality ye team yaye. Ne buate manager, municipal manager. Oyo olne team yaye. Inche ninda se committee lands and urban and peace planning. Aso yo Minto Ibrahim ale chairman. Ekero tu arligento iko togo ja Tuikaransa mune committee ya town planning and peace planning and urban. Tuarangelia as a minister ye department yeyo no muchivu abisaye. Tuarangelia ne manager. Tuamuboli nkegera ndete kokolekana. One town igaiga asende igele municipality. Omuntu okoligere byegazi igakora ku manager ne team yaye ne board yaye. Iga kero tuarolire michande kobe menene nabotoko genda tu approach omugabana. Tuamutebinga bintu mbiri bikogenda buyaga ngakitoko kora. Mugabana basamon na into tokoro le bintu mbiri bibe. Tuabasamon ya committee ito ya lands and urban and peace planning. Yeah. Mbia mno na obwa matibwa andake no mheshimiwa Zaire Janda onyaribari chache kubatira na semerimo omanyete omweshimiwa national na nero muchumbo nyaribari chache for this period egasi ya yasama ego municipality tali concerned and tali go wesoya igabwate egasi yaye ya nyaribari chache nyaribari chache igebwate chiward isano nemo eyo na nchende ime yaye onyende municipality lakini alirisabu buone wikakole gasi ororo era muno muchumbe nabwati kibesi kya nasono ekibesi kikuru kya CDF kibesi ikyo abwane tokolera abamenyi ba nyali bali chache abwa sende ime kiwadi kirime isano nemo okyakiri bino oche birungo oche keumbu oche Kyogoro oche Bobaracho oche Kisi Central Ward egasi yaye kera gukora nabwate timu yaye nabwate abantu ba CDF acholete abake CDF manager igo inche muno mushimiwa ko kumonyenye
bintu bya muchumbe tingo nyara kwanzaga mwanya ko umera na mole totebe kero chingaki cha magendero usa magendero nara ko babeka yabeteriringa mwakwanerana amanya tenje ngaransi gaiga yes maana tingo bisa relations biane amono muchumba one telingia yaya kibana wikaranza ne rigoro yamagenda ayoko kole bintu byago bye county yani ne gabana yani amone ne budget yani ya Kisii Central Ward amangana nyali bali jaje aina yaye emamba Kisii Central emirema ayana bantu ba Kisii Central ne rakora mangana ye kwende ye conscience ye bunge ekorokwa nyali bali lakini emirema yaye raze ward yago anyekore nandi tingo mopinga nandi ongwenda ikanali elia chisaidi jando akolira muna chusia ntu agenda matanga epale kuroba kya mabundu agenda lya mangira echiko soka naps ekera abantu bachaka kuwa basimeka matoke na batebe pali ne yamonyenye abantu bakamugerera lakini ngweto bekire bila kitoro tinda agenda ro sababu ine gasi yaye all right abantu bantegera bayiwe mbaru chimuna baba mangana bet nanje tingo bangina agaiga nango kora tule gasi yamu yitigande nda mangane county ni ward ya Kisii Central inkore ngi umurali Matilda liswali ulireneli alireneli byanga ki taka ntukuli bolimo nande kuri muchaka nate betengere umuntu bwe Kenol straight mirmali achole ire Kisii Central nabantu baye ba Kisii Central mangano mujumbe ibintu byaye taligo swanana isana bakwire ndi mwe mama byamono adake 0741583878 0726447367 ekatuje gusangamo na mange tubuata no tuligana omuske emamba asenje na mange tugusangaga iga sobokore libwaye muno mu MC Kisii Central lakini ebigara kwanire amagendero tutaje gusuka sensa mu yende ya siasa amagendero ayo mu menyo Kisii Central ayo mu menyo busungu etawoni omo menyo gatembe kiaga sukura mu gusiago teba igo ine honorable Wilfred Munyenye Yoge inkikuigura kwanire kende nkirura moboli kende kirura mo pongezi congratulations usaye andake bintebi ulige libintebi ngo kwanire chibara kwanire match ECD classes education markets amangana drate amangana aliyobo chenu al sector ebintu byonsi yakwanire inkura sangene into ono mambe no banayo taliyo mu busongo kwana into ono mambe good morning Gatembe alo Gatembe alo nzaliwo Bwakire totebi dingo karibu sana mambi ya bono Ela ni kurwa nyanchwa karibu sana mamimbi ya mono sana bono mambi good morning Bwakire bya bono naona ko wala ni ng'ambi ya mono no mwezi ni wagabu yes ebintu mwakwanire amangano mwezi ni wakwanira amange ebintu akolire nebinge yes nanderende nabona ariko iranelinga omwezi ni wone Wilfred Munyenye nje nonde gamwaye mwanya gitinga asabwate byafara byaye ninkoro chae na kinakwande kurunyanchwa ebintu ebi byonsi akolira maene nabo birekene yes na inde binte binge bunate bire kipara amachi kisukuru yes nyansancha ndo che skuru ekerasi ya isiti nkegendererete nkegendererete wosukanka gerete muna naru eto Tuesday ibono baikire gukia malindiro yes eyere meremo yaye yo moisimi wa Munyenye njende ni abongo mwira nelingambe ya mune kiagere gasi akolire nengiya ande ngonya talinga bono emiaka ya engekanire inche bunara ninabona notebanga nande nare konyaranga nkoira narenge nabakoira natokolera amagenderero bado ni kijana koteba linde katiba no nyora tuanga sinini Munyenye ominto nara tuanga nyansanta lakini nje nomenyete mwaya emiaka emenge yes lakini rende meremera akolire nemiya byamana sana madam emerema akolire nemiya nande nje ituko ndio none elimo nana ko muri lakini akolire meremo asante sana oine mamba byamana akolire mereme ya pinje muri mosaguse matabyo mugambye meremo akolire nemiya ono ngolere getamtam na kuchiko muirande kando moyo namba yako byabona sana Irene byabona sana Irene kurunyancho agalia lishabikiria sana sumuru byetu andi byabona sana Gatembe hello hello Gatembe karibu bono sukabona sebono bono asutuku kuigubuye network yako
network yagere mbigi gutabana ninchire gite sukanga sagia tima etire roko lesibi yago Joseph Kurumambire bobe nga kitucha okokora karibu bono kwanangu ya ntugunyara kuigwana ligie network biyege kora turago chande busa ntuli kuigwana biyage tembalo hello gatembe namna gani tena 0726447367 0741583878 abarai baino kertu kubaleta barai abayiga mwaba kwanira hasenge nchini numubacholete nande murai takoba murai takurukwe mamba onyetali kwa mweteli asinjemere muyaye andake mukwanire ngo mubuli ngoli buli aliyesata akora motebi aliyesakolire motebi na anda sakolire ya motebi mbiyamo no AM asem good morning getemba hello wow karibu Ona bana Jose kwa na 92 network wana begi uchanda sana Katika soka kemonga ingo ikera pata ni okale dia amkeso ga kuchanda iswali ndo ndita moboli ga hugolevi ko bangu eta unyara kinane bi komo pa ya ko biamono sana twaigule libuli agora kinne network yage guchanda nto muboli asenye nchesi myage kogo ekoge keli nto gwancha kuguchanda sinchu eto kubwata lakini mangara kwa kwanire onsiranya yurungo muboli ndega iga asante sana kole ndio kwanire mangana mange sana kwanire bara chiri kwa rosiru chikenon kali mbiamono lakini muboli kapro sie town nto naira nilibadai gatambalo hello yes wakira kaya mnomo siwoyi bwakire buya Ita tama na yuni South Mogirango. Yes. Niliso nali kubuli neli. Aha. Tabako nkonyo role aba msima hata wange bakanya kama yanda kurwa somo gavano. Nechi sema chinde kadogoli eli wodi nyinge ngokora ngama ene yaro si. Lakini wodi goli sema chinde kana ende ngiyo kia kondupi. Batali kwa wono mafani kila se mugabana bose para batali ko bori amaganda ngo cya kuwodi cyabo mbiye mono sara ye Peter Tema asante Peter Tema mwishumiwa Peter Tema akobolingo lingiri buli libu ata akobolinga nkikora bando konyera mukolete bya bandi mbali gukora bya ikibesa muko gitelenga iri gusaba bandi batali gusaba kibesa kuro se mugabana na bakali kubuli ko limba dai no iraneli katambalo kuzariwa Bwakire bya karibu sana kuona no mheshimiwa Wilfred Mamba. Nere kidogo mbago mangi sababu kila. Yes. Lakini bona tawo nimagana dogolia mangabe. Ninkoroche makutano no menye tai. Oyuno je. Yes. Oyuno mugambi zaine. Yes. Tambemo. Yes. Ndio manyana na hotel bya sege tega kanyara kini ko irukia. Kagatabwa ngamara de kom. Agandegenda bakapi kwa babu wasiri tuji nyondo nganyo. In fact, 20 minutes. Ngarale bajura keisida kibisida ali. Yes. Kali wazana mmoja na yule mabuda. Aga. Igaga kurushimo chando mimi. Aga ngoja kwa kwa kubodi ni akiko taleta sumu gani tuko mugambi aga. Mbia mono sana jinderu. Oh. Ejento ndimbe mara je ngo mugambi ka pitara mwana we jire kali. Aba igaiga centro ka ina kita katolika ye bash. Yes. Aba ndimbe na jire age jire ndimbe mrango kwa jamaa ta ndaba kwa rala kwa ni ndio mari bobe. Kono umugambi bintu abantu aba. Ndawo kwa jaso nayo na tena ndebe wa wanawake kwa so. Na wazee nkole ngingwa kwa ndege ntegira kinana bukiro lere udishabike ligwa mangana ayo ali chisimo kiri chansali ekelisi aliga abantu bali ibintu biri abekiro maunchuli banganyiwe nabakobuli yebo sana wondo elgo jo mugambi ya nali ana liga ka dizara ko mamba ra ko mbia mono sana gatambalo mbia mono sana kwa na musike Wilfred Monyenye
Mbuya muno sana. Ngane tiobe kesi miagara akena andu kwa nege kora ntulu ko igubuya. Aha. Yes. Julius. Ntoli ko yugo gwakeria kabira sencho ntoke ntiko chande ntoko kubwata bya netu wakietime tishinsa mugitinga kiega kali gusaleka lero ngwita gukwa nako gekeli bono ntoli kumubwata bya gatambalo twako igure karibu bono lende yote onye matali express ngina gote ba so bwenye bolinga naki yes omugambi ale gwanja boronge baba amona oyo korokungana ra simbara cyo mwesimiwa aha igale kambasi ya itoga ali gisumundu gotire pale go chirogoro chire gogoro kapisa yake na gochinyamage aha aguma etegwa sire boye pale nebe cyane se kabisa pale go chinyawure so ke minyingo infagiti pale gere ya salia onyine binte byo opanganse ari no kwenta ko pango sebe kwera mise ngenja bagani bago ta kambasi ana abanga abana bita so cyane kamanyino ko basiria kainde barureri baga abantu bagakire kinyo mbaho mbaga para timasinga kaekere pali yarabe ko gariwe na kera gariwe bai gwane no monto barajo yo mwesiniwo barajo ngamere akona Ibrahim almost Ibrahim ongubo Ibrahim bale na kibaho kwana na sahiri janda bonsi bakwana pali ya sahari kamba obonyeri boli bosi ara kweli ndukende na igule ngeria njira maite ngakidudu chaje sauti ya kero wa alma sauri sport club rakini ndoji adrimbu kiremba ko motigiti ono nanjina kina kumiringa na ki igakena nonye ki primary kare no to agage dipura kare anyari bari Jabano no tinga bono eta union tinko bere anyari bari ntara jabaro ko para bulende yes Nara ko teba bantu baito age bo getu tuga igabona bagoyo we mtebu na baba diu kinyarango para bo ba ko no ni ngagie campaign ba bo ako campaign mpaka masau no ne chirije cha ba to ko nyora lakini abanyari bari babe kampaka joka pia ngumbwa kina geo gara bono to kono koye wo le nare ko tabahiga kuratiga engane yuguli unga ikwaruzi yani oro bebera rundo ta ke ro kirwa tenye nyi buna no chen kuiraka nyari bari ngoche kare paka bwane ke sona miamono ana bunale ko tabahiga yes ngomu unga mukona tenge njongo rako banra bangna sana mba chandu gali town bono lende ba mwanjite gali nangana ko tage andre igonkoranga no mwangale ko ikano inase ebintu bya serike wose nyomba chaire bono lende abantu baite sengenje bale ngwaro na kyoko nyoro lende bako no gukira goje jokira gambi amono sana asante sana asante na bangina batwali kubugulia bangi sana kulende trader na sore mheshimiwa wigeta bantabange batebire mirimo gukora abande bakwanira mabuli manga abande batebire gasyo kora mbanyeruchi shukrani sana sinchiga seju nkolengi ogendete gukwana gusokora somumenyi andake kuria kitia mabuli aberiga bakolire chikonsani beriga ngira na sore mheshimiwa honorable Fred mbi amano mulalion sariko omuntu mutangani omuntu uri okwana kurunyanchwa wewe natebe gasiyane ningiya tocho uri obuli na kabros kithi town nkolengere na ngwa kwanira na kwiranira asikisalekete korosiki mane gocha amangana oyo bolinga wae chiwodi chinde kitabwati magenderero inki mbatari kwa kuchivesa ayona wansanga nche ebintu bya Kisii Central abandi guru yabo omulali uliya oliyo boliri liboli elyo kagenda buli mushingo bwodi yaye ebintu byakora kuratiga igo mategera liwete gozengurwari gozengurwa sikitonyo mu MC ara amukulingi monyenyera okolera kano mu MC omulali onsaligo omonto nje onkoro kumukombos yes onde bwensi ora kunwe town kanga akire simi etaikana ikirone bakire ikwayo usena maguru oyo boli ko makutano timu manyeti nje no mukombos baire town igaiga baire tian confirm intekemo mugaka naruta mire kuruma no enere nago sere tunkarwaga ukai cosbid sana ugatoka mapema igao asaba ndo kugana omugaka unago sere tuka koma mapema sana omugaka yonkoro wani matina go sere keraro ndikuba sana ngikuje kunywa nabona igito ko mo boli era ni basatara kana kamwaka ni
Agora wakiri. Wakunira hako. Ase abo kwani bakonyane. Senkonyara. Ase ebioski byagakiru cathedral na ikaransa ne chairman na endura airport management ya Kisii municipality oyo korugwe mitocho cyonkoba igantebya abantu barita koba kuna nagenda onje buyeka kipara yabo bakarosi korume yes muroja mabati yabekire abantu barionye baho kununsa ligo igo nindororo muno murai anye ne kanisa neta gitabantu abo nabwo abashiriki babo igento gyo katika barosi igento kyabo barosi para yabo kurumoina egita kyabo gesoe abantu bari bane bararia orubago rwa sansura paka moina bono boli mugwe para igo ekere para yaro sigwa kura na ende na baira niyo igo tigaba no bolemu mbali ko rusiwo no nyena sumu india ari kwa gachaga iga the whole national bank abantu bale kurumoina na moina ona batebetika batagule bagukora na inu yendera ne biasara gwaru cyase bagiterete igo abantu bane bagukuna that is a road reserve that is a walkways igo abantu bane tutaranyora stoko baira ari no bali mbago kuno oyo boli swali elio ya parish mbali kuno ingiche aso lio boli para ya Kisumu ndogo erigere bo baracho Kisii campus egere bo baracho what na ende pare elia omoyo sikeza eri chanda ndu akolete public bus station ekerutu alenge gote abanga kipara gobe kukire elami para muna ekorwa minyingwa eche paka boneke kom yaikirange isieri kiane phase 2 phase 3 ndo china bera ike cathedral ige pare ni yarenge among yajipara kyale korosiwa elami ige ntekyo tigagenda so mushimiwo baracho amubona sairi chanda mu chumbe onyari bali chache eki bali Kisumu ndogo telibone ya ingiche amangana echi boundary mwenyenye gone ndete boundary kiani deri tuli anu muntu tako kuna ago tebuka kale kumiga no yase akurukwa municipal market kenige tuo kiane Kese primary kenige tuo kiane Guse stadium kenige tuo kiane kogocha council ali executive si agaja chiabisi kenige tuo kiane kogocha municipal hall ase governor abisi yaye ne assembly kenige tuo kiane koko ena nyanjwa primary kenige tuo kiane territory yane igonyere nditi nani maite my boundaries igo mundu takuna ebintu bire under Kisii Central Ward under Nyaribali chache kobo mugambye emyaka 40 nakinda manyi boundary yane ebigingi no bimahira sebekera manyete bakobeka igendo kiryo musabe otebana noro cha setara jambiri kumirana ensemelia igere Kitutu South Kitutu Central Ward under Musocho division kowo jense meje omusikiti ya omusikiti etaracha that's why yaro gitaracha mbiri that's why yaro gitaracha mbiri ashikomerana eside yo musikiti ire Kyogoro division Nyaribali chache constituency Kisii Central Ward town sublocation Bosongo location igo I know my boundaries we can chirende yeah all right asante sana swali hilo toche I think amaswali yosi kwa irani mwana sana ntaraska kuravu amangana watebiri ngo monta kuno etawuni nabokoroka amangana a security umeteo no mochio buna watebiri ngano nyabana bayigo konyora baraga yitiskaiga umuchio bwata abantu abange abantu babwatemere mu abatabwati abo okonyora abantu bari idle amangana insecurity anake nonya kwanere nonyenga ekoroka na busongo ngoroka kanere ko ba safe lakini amatukabwango ikoroka nanga bantu bachakire gutwara ubwoba mbya muno mwambuli amangana security ninta getemba iraniriga security gere under national government teli under devolution in twemune county ndo bwata basikali ba group enforcement ina abuli county commander ngabuli wa the patrol etaliko korwa asumuchito o CBD umuchito we municipality egendekyo ebinde mbya kabeiro kwa rumungi wande na itwali ngumbu kagenda kartu iro mubirali tarajambiri ngabuli wa even tarajambiri market ebwata abantu mwatan 200,000 bakole biasara wa tutagutwara patrol base ya polisi munali tarajambiri non my town polisi itonera mufurutano nuro egati ya nyanchwa na Kisii Central Police Station egendeki na abuli ya mu county commander no mu county commissioner ndotagete tumanyererie wae
serikali etali kolenda abantu bana gunjukana botuko na yalengi ana mangana traffic munyaruki kipara kyeito ogenda mashauri kiye kirenza 11 traffic teye gotworokia abaeta abaterena abaeta ase tubuate ki around about usikipara chiko chikomerana again take you, it is a concern for the community nenje inkarasita nenu mwe inkarasita abarali again to you atora tebe let us come and put our heads together, the national government and the county government of Kisii tole ao security ekobekwa ase town yaitu none gente kumnangurwa bono yanko enanda county commander mubuli wae Kisii tutali konyore patrol munatwa akolire kale none kisese kyaonjuka na mae bichorochoro abantu bamanye Kisii nerendire ne serikali ya national na inche ngende mbuli governor yaitere ebo governor abeke enforcement ntubabuate abeke none patrol aba sigari emerongebere baonjuka namo naba kwerende ba police at least community policing yakolira gasini ase Kisii municipality teliko takakora buchingo na ndi nkuranye pongeza sana ase gasi yakolingi yeah. All right. Asante sana. Na mheshimiwa mbiyamona sana kolengi keratwara liriga mangana ward level na municipality yune abachinga ki nchiyo tulilia sinini gekora it is a big concern again igorontu akuruchi ayo monyene gukurwa speech wita sigita sini kigitu gya chini kuma Getembe television igoro yokolonchi osogo sabiro kwa bene kwechi ebirakita ibyaletu mu governor abuye county ya Kisii ingana yokolonchi ebiragita aguchese county ya government ya Kisii ine ingane igasokora kuno murayi na ando yomobwa county assembly member ine inkibwata somo gusibwe county ya Kisii kerengele kyao omulaliyo nsaligo ekerengereri ekindoto cy'umugabano ito ekerake bwate igarete ase assembly yaito asamangana e budget yaito yo mwaka 2025 2026 tokabeke budget ya 1.7 million or 1.8 ebintu biri na kwabiro chega kine kindoto cy'umugabano at least ase ki counter 47 nonye na rubi eri bwate kibesa tebwate bifa mune biyalete tuno mugabano ito utwara gitrakta 30 n'ekitipa isiri na bintu binde ikenia kerengere lyekiya wasababu ki contractor iko cyaka yuri kigas abande mbago kora abande bakora shadow work moro mbako beka karoti mbako beka within a month epari yaba washed away yaba tiliweteka egento ndatebe kerengere lyeke twabwate na into tukabeke budget abakona gukwana nk'ibintu birigo byagite for just wisani ky'abantu ebintu birigo bya Kisii county government under yabashimiwa 45 na nominated 26 tukaikaranza parliament yaito turabashimiwa 71 tukabeke budget ebintu biria igo bire property ya Kisii county government mwaru kibirikire ase makere ngane byarali igo bintu biria anchemuna manyenye nkaranze ta bise kole ndubuya usinto gutwara mu cyando train cye kimwaburia usinto gutwara mu cyando kipara usina tonyora bono iga omukasa use disaster use nyumba ya gure go senkende ndoli kukwaya gendo ku Rwanda all machines nchiajete iye kerengera likeria yo kerekia nende ngoge pongeza umugabano ito totware management erengia mechanical barabaya operators barabaya for almost 15 years Kisii ntobonyo problem yekipara usiyakinde na mwaru cy'ebintu biria n'ibya Kisii county government under the leadership yo mugabano ito Paul Simbarati na incengi karanseta muno mushimiwa Kisii Central Ward onye n'ikibeze cy'amaguta tobegete 5 million onye n'ikibeze cy'amarom tobegete 5 million igoroche usiyite koraba. Oh yes. Oyo gopinga ambo uliri swali bono iga muiraniri mheshimiwa ase maintenance ngitura kwandikira kira konyore bira gitabu na biribira ase konyore nga bya ekero bya kolire mirimo tutebu no mwaka goetani umwaka nkuchaka biri gutwara mechanical breakdowns na boige bintu binde bingi andake maintenance yaro chibesa costs echiri mwanyare gukwana mu county assembly mbiyama no muralia sokomboli swali elio maite ndo bwate budget
ya 2026-2027. Yes. We are just remaining almost 3 to 4 months, 3 months. Togenda another budget. We can put the budget for maintenance. We have money, 16 billion is a lot of money. We can put ngakitola beki 1.8 billion tokitambo ase ntobeka besa igegasi yane neri yo ngogenda inkaranse nabashimiwa twins e budget tuju ikaransa bono. I think next week ngo jakatole amangana ADB, annual development plan. Ekerto go sororo wikatobeke egentikyo kya maintenance ki machine tualetete. Yeah. Alright, mheshimiwa asante sana sinchogendera kubika magana manyakigima ndo chimbali babirota bagandi tukwa na intuga iganda kana gona ni libuli nganchira mbuli simibirisa to igala baadaye katoko sensema yo mweli gatrakura tuira na sole. Good morning Gatemba etwani ya Gatemba. Hello. Hello. Karibu sana, good morning. Karibu sana, simu yangu atunyebeke byatu gwanane. Sukakuru asote nenengo kuchia nsema yuko sentu igwane byake. Omumenyi obosongo. Aya buli swali yago sementangu ncho. Yes. Bado kwa ile ni rase kwa lengi ngani tiote mego twist ayo mwenyene kusento ko yugubu ya network ya girembe. Hello. Yes, buli bono. Aralia. Omwanchu mategerali omwanchu muri mategerali ntuli okubwata ntoko kuigwa na babu atali buli guchesole lakini bono esimi yae ya available be nabo akulika ujumbe nabo useli kango ujumbe tulikira semeza yakuri esimi yae ya available be tra kwangu last chance kwana ngo toiwe. Yes. Ya ntoko nyara kukoigu pole sana tulikira ujumbe. Gatemba low. Yes, twakoigule ngo twagani bali batara boli babuli amaboli gababiri batatu iga lakini oliyo boli yes. Jabone gendra ko te umugamire ndege ntonda musabe paranere ya nabusigotira. Nabusigotire kwano wechinyanja ko chimaga ye kole kinifagite bwatege suntekebe e parere nda chanyerigere lyake. Ibune kwa na yaji kwa na chama gondo arafu ne paro ne la promise te kalto alenge matanga geta ali bugati kwa chama nyansanja akate pale yango ne rosi alenge ko rukiama gondo we nyansanja mate arafu abeke mpaka jitaya pale yin ko kitna beto jande te bwate ge tirimbo ka pana mchezo na baona chuche gali ko yagenda mpaka kama chikwanda ko jirose mate onde hapo nyara na bago to kotorosa li eto chande tarafu na ande ba mala mbia mono Gatemba low. Hello Gatemba. Yes. Bwakire byali boli lyago sokomenta sina chigwa yenda mukaya yo mojomo mugambi mbiole ndiande karibu sana matuka mange musibu yura buno yone. Yes nindo chief na kuri batnere 40 years ni manyeteo mpaka goruchego kwa senior mwakolira nere musana na amangana te bamburo ngare bi. Yes. Ani bilatra menta ko te binga ko to kuda nebi. Mpongeze. Omuzine chivu no maetenero basi wodi ya uwa kole mirimo okopongezira tebire mirimo okora ne yakene asante sana sine chiva yenda mukaya mbye sana munene asemere meyo asokwira nilioko bono nganeti andake mushimiwa sinje chigaki libulindilia rule gali street rights ubeki chitaya timeti bara ya naps yesu ntako tebekaro mbuya muno muralion saligo asamangane chi street rights litangani kabisa street rights intobegete chiwonjo kana state lodge. Yes. Chiacha nabsi alia chiacha gocha kanonka boge beta chiagenda chitaya chine nabeka nyaura no nyenji kaligwaka nyaura minyinkwa nimbegete chitaya ororo chigaikase eskuru rogorongo chimentande njikole chitaya nkobeka ande korwa
aria minyingwa paka Nyansanja Masongo market ngobekande no tamba ase budget ya 2026 2027 napsi paranero siri ya onjokana ya ndalia mawe ya chamate Nyanjo secondary na Nyanjo primary ya cha Ikweta igo egintu yuka kubune kitaya tinda kibeke proposal lakini mnabuli ninchirengereri. Sante sana livi swali kwa lira nilibia mheshimiwa Sinje Chingaki ngade tibono nganchire kerole politician usumwa na siasa na wekera kwa n'ibintu bya buogo na ande bado ntogotiye gukubulia mangana national because no mujumbe ocholire n'abantu serikali itekura wano musike Dr. William Samoei Ruto twarolira sama tukabwango iga ne ensemeli ende kwa merilia serikali kwa United Opposition abako rutana chinkwana lero litubulia mambino jiga seti cyari ko murekera mangana asi ebyombe ebingi ebyobone bwe mwanya bantu byeswana nibikubuli mu raibu insenga ndake chinkwana wakwane te cyari chinkwana kiringete chikora kana chinkiri na maskani nga bwato kene chinkwana cyo sigoro twaro chumu raibu insenga tenga njira tunda sama abiranga chinkora cyane ndake chinkwana kira kwana kwa rabaru tena mangana iga ndake uno murai inkikora chinkwana cyari bakurutana asisiasa ndake national leaders ebichejo nkyura kwaneranga neyo oyo minto nsaligo no manyete politics is a dirty game. Siasa talikanisa ogende kujigo sasima tulikwiboka bibilia aliya ngendo kukutana pakorenga ngo amangana naruja seme TV aseme sangirikano nonyigo ronkwaro chentu wangegeti ali abafuasi boyo minto president kwaro cyayi barutete egenti yuko turatebe nekiga namanya nibwate boundaries na nibwata maskani orume moro ruane to konyorango mumura muno ningoserwa ngankora amandonde lakini egento muneke kigenderete Kenya bise ko genderera iga maskani taligo chikoba asimule balimo gotwa chikura wasababu ninwe abanene baitu ninu kitakiri cyaitu muntu nuna buwesa maoro rabuno gwata abantu kimillion lakini ekibage ndororo aitabaye webesa aitabaye gwa mangana machafu aitabaye gwa mangana maya egintu yuka turatebe into abana siasa tutakuna cyoru meme tweberera aba Kenya 2027 oyibara bako ekirogo elinda baraye asemya kende etano ono ekirogo kigukwana mangana nje bono njake kurusikia ngasa abana bane no monginone baute omugaka oyungi kyamuri aye muno omugaka bwumuki maite Ruto nere omugaka Kenya nere tata na nere kirigintu ateberero besa njiri korwa Central Bank ndokonyora egintu gyuka ngeringa ki ga kinonyene political advice abaye gango bagende bamuderinga ki omonene ga sterigo koruga maskani nabwenete gutuka asaba minu kwa sababu norobero bakubuna narobero uro muisoe narura ago no mwana yo mugucha kogonka atebene ago gujagire abega nendo yoga nari gusaba kwana munechi omaene muna kurumami ningwete abagusi muna bagote banga natebeti yo minto matiyangi bobe naga kuragera urara ngoro sokie mbe yarenga kanure mbe yembe ngango sokie nendo yoga tago materi muno mushimi go gambiri ase Kenya omaene ninjende senior most emyaka 40. No, it is true. I started with that. Musaba no monne wense anachuru meme aligikikura ayabera yabantu amweginikia igende kimyaka 5 atugambire imyaka 10 lakini nyoko genderera iga at least abakenya bagenda tukuna kubeka amagoso tiga sike kikombeti takiyaye muna nanjensi gete kiane toko genda matanga ko barangeli ncho wana 2027 naye 2027 naye najina mukuongeza nere tigana kuongeza 2027 kero muraje abakenya bamwebo I love that yani onyige ntukire na njiro monju mulilio motegerere. I want to congratulate Mamba ningani yatebire nga everybody I wiri bagali yaye kuri ndumo Kenya amwibwe 60 million people don't joke with them and they are not fools. Yes, they will see what you are talking. And the way we leaders or memenegentege lakini rubuate misali ekurutua era koletere all right bongo tebia
president yaitu tigira ngora tigabaga mbene chikombiti taba onisiara kiabo nere tiga onisiara na intu abana siasa itu arorire gintu ndoke mente chumbi yes kwaro jigoro bandu bagukwana kiyo igoro ya mangana ariyo tiga baliya bakurwanira enyamerie no ruwe kurukwa estek sefiret bana gukwana boka ntu avansa tikatuna ko baliria ngakibakwana. All right, Santa Matilda. Asante sana mheshimiwa ndakeli kana walirave timetine kiorali veke utatiga omogusi umaita bange baorokirie nga andake ase obochole bonene bole bosio na obara chenche kerengerelio kurwase serikali enene gotirimbuka omogusi yote bananda kemba bwate Dr. Fred Matiang'i osense moyo omogusi ayekerengereri kyao nkireke buna Dr. Fred Matiang'i kera kurwase liro bali agusi omurali yambya muna sokomboli ali swali elio nje muna ingaransi gaiga tini go ngaina igombe gete yanga ya Matiang'i you go to na 40 people. Yes. Mugakura ile Simon Nyachae. Agasoka na 40 people. Yes. Ebirogo byonsi pi byabachumbe 13 bikaenda 40 people. Ebirogo byonsi pi byogo kansala. Tuabwate kitown bikaswa 40 people. Tuabwate county council, tuabwate ne municipality. Ena bete the power of mayor. Yes. Ebirogo byonsi bikagenda. Again in power kitown. Yes. Mogusi ontegerere tobono mambia. Yes. Onye takoba nyuma ya Matiang'i nande tokumusabira sikule kibe Jones bitobwate kibaruwe kabu na intu abatokobolia obugambi kuruwa bu MCA bobe ase Matiang'i tobo chobo chumbe bobe ase Matiang'i tobo chobo gavana bobe ase Matiang'i obo winenga bobe ase Matiang'i emamba bobe senator bobe ase Matiang'i ingero tangi tumuntu mheshimiwa egwate banga undipukensho tangiko base Dr. Fred Okengo igona ote ondebwensi no manyete na intwe karo muntu obwata kaeri kaona kana gusago kimage gwiko gatyotereri kabete ryoro bunjara elinde kago siaroka na yorore ngaki eliane ndoje ngunyirageri entu ine ari tugwate tukurageri gwika tunyirageri kabisa yewa igo mheshimiwa baki kiama ngakiora kale kiama kero kingiora atebe kiama onyo gutuira sago tuire kiama keria gotera kwa sababu utigango teba mbuya sana kuirani yasense ye na amenyire na siasa na amenyire na that's the longest serving nje na bere kanu ya moyo na bere tiene na bere kwa na sangi na bere chubiri na bere 40 people. Yes. Bono gona tena ODM ngatena baka independent. Yes. Egento gyokanda batebiye kenyeje talinga ne kiama gekugamba no muntu chimbukiaye ne bikoro byaye. Oh wow. Ne bikoro byaye. Yes. Ngaki agukikobeka community elia asakurwa ngaki agukikogenda national arwanirira abantu bamwabo ngaki ngoje county rura ndwanira abantu baminto inche munandega abono iga igonjolire ODM no mugaba noito okorugu Paul Simbarati and we have never divided we got together ego ikali nyo gonjolire power yaye nje ngonjolire yani my governor. Yes. And the president of the day is my president. Lakini iliyo bocholi kilo muntu anchole ba yaye. Ati kilo muntu nembero yaye. Egetikia yabwatete. Ngakingo chikobwa guchialia ntangane. And let me tell you, this time around, party sinjiru chokragasi. Yes. Is somebody muna akokorera. Emere moyo muntu. Akokorera abantu baye. Oh yes. If Omo Kenya olengere tinga ne party, let him forget. Yes. Engaki the late Prime Minister. Yes. Alenge powerful. At least you don't go to manga. Utachi ti kiama kia raiga. I talk about kin. Talk about say toga ODM aba MCA komina babiri. No mugabana. Yes. Igo aba MCA bande bonsipi 33 oba chete bya mambali mbali. Yes. Yeah. Asende among komina babere bali bacha already ODM. Yes. Amuno mugabana. All right. Yeah. Sante sana mheshimiwa Sincho Jioko irani liyokuoku ya andake na andake rando chiga chinga kichia chigo mnyoka wono andake untrachi kuirana saba ntobao ba Kisi Central ujumbe ya guche sabara iba choli ribande guchakira bara yaba nene aba jumbe bagusi aba governor bagusi aba women reba aba corix bago ba MCAs we can ujumbe ya gune ya andakura batebe una emoga haka na ande gwabe ira sobura
yige kigetambe bono maite batenga asiyesikera mguvu jikagu ayo maite bono kwa kolire mirimi geketambe ujumbe yauniria sabara yitu ayo mindoza liko chuba ya nukia ngane chukwa nangene microphone ye mamba asaba nto baita batocholire nga ninto aba Chris babantu yes korwa obo MCA obo governor obo jumbe o kwerendo wa senator women rep abantu baitu tigato bwatirane as a community na ndi tigato ba muri bo mnerimo onye monyenye ngotera kuchia tigako kongecha na onye kogotera kuchia tiga tinkogecha wa sababu omuiso igotokurukwa omwana w'omugusi omwana w'omungino yomo n'omwana w'omugako yomo yori akarato kurwana akarato goja nyumbaga ngakitokubura ninkimono twale kubuna kwa sababu ekene oyino mupira basabana na goni maya nabiye kubugo sebwe ngwarje mataranja to gwetega agatimwa gake twarwane tutagwanja tuyigwana ne muna abana bomungino yomo n'omugako yomo tuyire kumwanya getinge gusemwa mugusi ende torore ngaitokoro liguchi ayonye kuja gukoni kisiara kya onigenda nondo goja awoni agende inchege ntonda asabe amangana okurutirana nekisegi muna kirumwara kya betawnya na chigikeiri na chikanire intwento tagete kurwana igoro y'oburayi nyasau kurwa nyasau kurwa bogambi nere uku n'abantu kinkoro basa okembeho yabalia bacha gutwakira chikura bongo saba abagusi kamuranje ndotwara chimbwa chokoleta kisegi ase a community yetu mbia mwana sana mbale asense mweli bakongerete korusiko aligetio konyoranga na tamani tikiro gosene gya Kisii Central na ro tamani tikiro kyo bunge asegete otamani tikyo bo governor erenkyo komote bali batamani tikiro kya na gya Kisii Central wodi njakire inchuma soka bangi nande na bateria kungera na barabuo ase chi parasa na kole parasa yemo yo tambasa location ninje nkole ye masongo elinde tuchake amangano go tipeps ngaki omuntu ujwakiriza abantu ba Kisii Central Ward ali to wikama tanga omuntu ogwataliko nga inkimonyenya akolire tikaba chororo bono omuntu orubogere oruruya orubokamba oruboikoyo nkioja kamotebia samatanga inje nalikire my competitors toche ase chibarasa nande tutipeti ororo nande kikimunda angelimbe live nande ngokurangiri kabisa elinde barore musaine urati nini kiruya Kisii Central Ward igo na abakarabishire nani musoka sabangi abakuburiye kirugo kendi yons tigabaywanane bakune abagusi chinkoro babaye birugo. All right. Ujumbe yago cheso monto Kisii Central buna honorable Wilfred Munyenye imampa bono leraiga angejude keberiga na koire bono bakwanira bantu ba bonsipi bali bago cholri chintundi chonsipi na ande uno balindira bantu ba bono ujumbe bakwanira abana bawo litangani kabiso muralia muna bantu ba Kisii Central bandigireti yes na Kisii County ngi mana isko ya Kisii County litangani ngwakira abantu ba Kisii Central mbiyamano onchora muno msiyo ino mwanchorire chintunde chichons 2027 egoika nyasaba kune chinkoro na ende ekero mwarolire gasiyane onyerembe montige onyerengiya na monsuke gambege pindi akamo endembe consultant na umuja bachora igongo teba asomu kusiyabe tabwensi tigatubwatirane muno mugaba no itarete tebiragita undita abaisa kukwana gento kebe asali nanje muna monyenye uriyo le town asebinte bibire kebinte biyabire kereza sub county elinde kereza sub county eligere gas igo abamenyi ba Kisii Central Ward ne municipality ngima abanyabiasara bamintaba kabake abanena abanene bagate kikoroba inche igomba rusereti yakobia asega asegendete gokorwa ase county yeito na ende nko basaba musabire mono emyaka ya nena gusuka ekerongo na bakolere gasiga ngo bakira ngambi ya mono mambi ya bono na bakira mbi ya mono ne familia na yons asiri dero munanda ase TV yagetembe murucha ina kwanire tinga inereria abantu barore ngomuntu oyo igakngainereria oyo bwateri swali munanga soka kurwa na reira na segetembe aburi ebinte by'omuntu yale gukwana mbiri byakene igongo bakira mbi ya mono yangende ko basira ase amagenda atikatemake make ase umwaka uyu ndigarte emetienyi 17 ningende kwenye kora elinde nkore gepinikiane iganya saba seni mwensi yamate yana nabakwani yase mambi yabo muno mungina mama bagutumo yale amate biru mungina kwambuka oyo no mwana wo kwana kurugetembe nabantu bansi ba Kisii Central mbuya mono sana ase mambi yabono getembe kongarikaga na ende ase TV ito ya getembe ko bakera mbuya mono mwayiri kolire gasiengiya kende kego chikoba twarori marogo be TV igo gendera na intunto gende kubasira yasa uyu
Asante sana. Mwachomuligerelinga none other than Honorable Wilfred Monyenye Imamba, the longest serving obaire kurwa subo mea nero lira mangana magesa nari kuigure maetebono na intu toko wakakoleta bagaka una baiga babwatubo manyobo nene bara kwana mangana siasa aja kuigure nye kwata buli kende geko konye katuja kusanga unyolenga nime Yagatembe television Yagatembe FM murobele kuranga etwani Yagatembe kera tuwasangira kurumambia kigima chisa chiri komenebere tuwalinga mono mga konkorogo tukubwatana gaiga mono mintokolende ayo muligire limbia mono sana senju guwa sangire na itu mambia bono Pia mana sana nchenguru kwa Matilda Obaigwa kiendera kuligire Yagatembe TV na kutegerera Yagatembe FM chinga kichionsi Mugano kurukunga manyara nere urenge sameli yende kigima Elvis anabayigo Wilfred Matundura kurasa sameli yokwende kigama liyogine chibicha nchenkuru kwa the son of Soiru Manabuliro ba Geoffrey Nsarigo ebagonto government officer. Bye bye, God bless you so much, have a lovely day mpaka mambia tomerana setu aniyende nyasangu yotika kusidi kigima akulende. Bye bye. Peak Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwa tomo chando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwo bwensi asedi golidense kegima mbambwate sema sabana bakubutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabo nendo bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asamagacho a Uhuru Building asilirongolire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke